Үтүө киһини күндү көрөөччүлэр уонна радионы истээччилэр, эр хоһун түһүмэх дьэ телевидениенэн уонна радионан биэриитэ хаҕаланна. Бүгүн ыам ыйын 13 күнэ. Онно биһиэхэ студиябытыгар философия билимин доктора Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет профессора Виктор Данилович Михайлов кэлэн ыалдьыттыы олорор. Бүгүн биэриини ыытыахпыт Испирдиэн Мыдьыханов уонна Эдуард Рудых, режиссердарынан үлэлиэхтэрэ Мария Новгородова уонна Юрий Чекуров. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин өссө төгүл санатабыт. 32 00 66 32 11 66 төлөпүөннэрбит уонна WhatsApp-ынан ыйытыыгытын эмиэ биэриэххитин сөп. 8 964 428 68 18. Виктор Данилович, дьэ бастатан туран биһиэхэ кэлбиккэр махтанабыт. Уонна дьэ бу улахан бырааһынньыктар аастылар. Первый май үлэ саас бырааһынньыга уонна Улуу Кыайыы бырааһынньыга ааста дьэ иһин балачча сынньанныбыт. Ити үксүн ити бюджет эйгэтин тэрилтэлэрэ буолуо. Маннык диэн этэллэр диэн, оттон туохтаах бу кэлин бырааһынньыктарбыт наһаа элбээтилэр, наһаа уһаатылар, ким хаһан үлэлиирий, тоҕо инник бырааһынньыктары уһаталларый диэн сынньаналларын бары сөбүлүүлэр гынан баран бырааһынньыктар тоҕо уһаталларый ити туохтан тахсар иһинник Үтүө кэһиннэн дьэ бу манна били кэпсэтии бэрээдэгинэн санаа тастаһыытын бэрээдэгинэн кэпсэтэбит ону то сөбүлүүр да баар сөбүлээбэт да баар сорох ылынар сорох ылыммат онон дьигини ити олохпут эйгэтигэр мөккүөр баар буолуохтаах барыта биир муостанан хааман, биир санааны ханааланан, биир өйү, биир өйүнэн олорор кэм ааһан турар. Онон дьиҥинэн киһи бэйэтин өйүнэн, бэйэтин үлэтинэн олоҕун-дьаһаҕын оҥостор услугатыгар киирбит быһыытынан бу маннык атын дьон санаатын тулуйан истэ, сыта-тура сыана сыымайдаан, ырытан ырыҥалаан көрөр ордук буолуо диэн манна араас санаалаах дьону мунньан ыытаргын ити сэргиибин, син истэбин, көрөбүн. Ону ол хороҕор буоллаҕына бииртэн биир дьон эрэ ыҥыраҕыт атын дьон суохтар дуо диэбиттэр эмиэ бааллар. Ол эмиэттэн сөптөөх буолуо. Дьити бырааһынньыктар тустарынан эттэххэ, омук сириттэн кэлэн Россияҕа биир саамай сөхпүттэрэ бу хаһан үлэлиир дьоҥҥутуй? Наар өрөбүллээн бырааһынньыктаан тахсар эбиккит. Уонна хантан үчүгэй олоххо тиийиэххитий диэбиттэр диэн ити хаһыакка да суруйаллар, телевизорга да этэллэр. Уонна ити киэҥ сиргэ сылдьааччылар бэйэлэрэ кэпсэппиттэрин тиэрдэллэр. Кырдьык даҕаны аны омук сиригэр аан бастаан тоҕус сыллардаахха тахсан бараннар биир табаарыһым ыалга түспүттэр. Оччоҕо гостиницаны уйунар үппүт-харчыбыт да суох курдук быһыылаах этэ. Ол иһин буолла ыалларынан тарҕаппыттар. Ону этэр, мин барыахпыттан кэлиэхпэр дылы дьиэ хаһаайынын көрбөтүм диир. Мин утуйа сыттахпына үлэтиэ барар диир. Уонна мин утуйбутум кэннэ үлэтиттэн кэлэр диир. Оннук үлэлиир эбит диир. Ол аата буоллаҕына, сарсыарда алтаҕа-сэттэҕэ туран үлэтигэр барбыт буолар диир. Киэһэ уоҥҥа 11-гэ мин ыппытым кэннэ кэлэр диир. Итинник үлэлээн олохторун уйгута тупсар. Ти биһиэхэ ити тыа сиригэр биллэн турар уонна ити бюджет бюджет эйгэтин этэр буоллахпыт. Биллэн турар кини предприниматель бэйэтин айаҕын бэйэтэ ииттэр. Онон дьэ өрөбүл диэни билбэт, бырааһынньык диэни билбэт. Ол онон кини олоҕун уйгута арыый үрдүк буолуон сөп диэн түмүккэ кэллим диэн кэпсээбиттээх этэ. Маҥнай соһуйдум диир. Хайда манны. Аны өрөбүлэ буоллаҕына, эй уоппуската буола 10 хонуктаах, 2 нэдиэлэлээх буолар эбит. Туох баар путевка, туох баар эмтэнэр эмтэнэр лиистэр эҥиннэрэ барыта биир нэдиэлэ 10 хонук каналлаах эбит, онтон ордук ынньамматтар эбит, үлэлэригэр тахсаллар эбит. Оннооҕор бюджет эйгэтигэр сылдьааччылар. Биһиэхэ буоллаҕына олох былыр-былыргаттан эбиэскэ кэмтэн традиция буолан хаалла. Холобура биһи үөрэх үлэһиттэрэ сэттэ онордугуна тоҕус үлэ күнүгэр сынньанабыт. Өрөбүллүүн аҕыс тахса хонук буолар, икки аҥаар ый курдук. Аны буоллаҕына биһиттэн 6 күннээх 6 күннээх үлэ 6 күннээх үлэ нэдиэлэлээхпит. Онон син үлэлиир кэммит иһин үгүөрү курдук. Ол быыһыгар буола бырааһынньыктарбыт элбэхтэр. Ону то бырааһынньыкка билигин да үөрэнэн эрэбит. Ону сорох бырааһынньыктыыр, сорох бырааһынньыктаабат, сорох үлэлиир, сорох үлэлээбэт. Аны билигин буолла бырааһынньык күннэригэр буолбакка бырааһынньык ис хоһоонугар тохтуур буоллулар. Дьиҥинэн календары ыллахха кып-кыһыл. Туох баары биир бырааһынньыктаах календарь ылбытым, отрывной онтуом. Күн аайы туох эрэ бырааһынньыгы, били чыычаах бырааһынньыга диэбиккэ дылы эмиэ оннук бырааһынньыктар бааллар. Таҥара бырааһынньыктара диэн, аны буолла аан дойду күннэрэ диэн, араас үлэһиттэр идэлээхтэр күннэрэ диэн. Ону барытын бырааһынньыктаан ылан истэхпитинэ, кыдьык даҕаны үлэлиирбитигэр бириэмэ хаалбат курдук. Итини оттон булгуччу бырааһынньыктаах диэбэттэр ээ дьиҥинэн үлэлиир буоллаххына үлэлиигин ол гынан бюджет эйгэтигэр биллэн турар туохха сыл хаҕаланыытыгар эбэтэр бастакы кварталга быйылгы дьылга маннык бырааһынньыктар баар буолуохтара диэн этэллэр. Онтуобут арыый даҕаны биир хонугунан икки хонугунан куччаан иһэр сотору кэминэн бэрээдэктэниэ дии саныыбын тоҕо эрэ мин норуот бэйэтэ көннөрөн бэйэтэ утары этэн бу маннык куһаҕан эбит үлэлиир буоллахха үлэлиэххэ суох буолла суох диэбит курдук быһаччы туруораннар оннун булларан эрэллэр диибин ону итиннэ биллэн турар судаарыстыба үрдүнэн бэлиэтэнэр бырааһынньыктар бааллар онтон ким да мүччү көппөт ол быыһыгар буоллаҕына бу олохтоох бэйэ бырааһынньыктара диэннэр эмиэ бааллар олор эмиэттэн сэмэй соҕустук уонна киэҥ далааһына суохтук ылар буоллахпыт дии. Ол гынан баран биһи курдук уһун кыһыннаах, тыйыс усулуойалаах дойдуга сынньалаҥ эмиэ наада курдук. Тоҕо диэтэххинэ, сынньаммыт киһи үчүгэйдик үлэлиир. Өссө ити Мимино диэн киинэҕэ этэн турара ити били ким Фрунзик Макарчан оонньуур хуоппар, дальнобойщик хуоппар этэр буоллаҕа дии. Бу мин атын дьон үөрбүтүн көрдөхпүнэ бэйэм настроением үрдүүр, дьэ уонна түргэнник ытаммын ити эргийбит эргийбиппитин ырааҕынан эргийбиппитин начаас ситэрэ ситэн ылыам этэ диир. Ол курдук үчүгэйдик сынньаммыт, үөрэ-көтө бырааһынньыктаабыт киһи биллэн турар үчүгэйдик үлэлиир. Ол гынан онто биһи бырааһынньыкпытыгар куһаҕан соҕус традициялар бааллар. Ити арыгылааһын традицията диэн ону суох гыннахпытына бу эт-хаан өттүнэн чэбдигирдэр, чэбдигирэр, өй-санаатынан сынньанар уонна дьонун кытта бодоруһар, оҕолорун кытта бодоруһар кэмэ куһаҕана суох дии саныыбын. Ону дьиҥинэ итиннэ дьэ өлөттөрө-өлөттөрө наар арыгылаан тахсар буолла туох бырааһынньыга диэн кэлиэй этэй? Ити традиция эмиэ мүлүрүйэ быһыытыйан эрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин оннук дьэ олох тиэрэ-маара хайбаан олох өйө-төйө суох арыгылаабыт дьоннор диэн тарбахха баттанар буолаар эрэллэр. Дьон өйдөөн эрэр. Ону сыыйа-баайа диэн биһи тиэтэйэбит ээ, барытын биирдэ хаба тутаҥа биһэр гынабыт. Онтон үрдээх уустук, биһиэхэ бытааннык тиийэр, бытааннык өйдүүбүт уонна күүһүлээбэккэ норуот бэйэтин өйдүүрүгэр, бэйэтэ ылынарыгар тиэрдэн иһэллэрин мин сирбэппин. Онон кэм, кэм, кэмэ кэлиэҕэ итиннэ улаханнык ол бэйэтэ бырааһынньыктаах. Оттон өскөтө предприниматель буолла, бэйэтэ тэрилтэлээх буоллаҕына, сүөһүлээх-астаах буоллаҕына, үйэтигэр бырааһынньыктаабат. Биһиэхэ тыа сиригэр оннук бырааһынньыктаах ытар диэни билбэккин. Ыанньыктаах, сүөһүлээх-астаах буоллаҕына, бырааһынньык диэни билбэт. Хаһан эрэ ити оскуола кэнниттэн ферма үлэлиир хаҥа дьыл бырааһынньыга дьэ күүтүүлээх буолар. Куруутун хаамай биир үөрүүлээх көтүүлээх бырааһынньыгын киэһэ ферматтан кэлэн баран дьиэбэр хылайан кэлэн баран ас астыыллар хайыылар бырааһынньык бөтө буолан клубка дьон барар мин хылайма утуйа аллым хаҥа дьыллата көссүөтүм онто хасыда биэс чааска будильнигым тыыр тохсунньу маҥнайгы күнү дьон бары то били бюджетнай үлэһиттэр бары хынньана хайыыталлар мин хасыда биэс чааска тураммын Үлүгэр барабын. Ынахтарын хынньамах буллахтара дии. Олороннук булар булла дии. Инник предпринимателин урбаан эйгэтер үлии дьоннор онтон сүүһүгэ эҥин үлэлии дьоннор хаан да иннематтар дии хаһып. Ол бар. Антон ити холобурдан этэр буоллаххына биһи биллиилээх спортсмеммыт ити Виктор Лебедев эмиэ дьэ эн курдук ити Тохсунньу бастакы күнүгэр дии ити эмиэ биллэр билиҥҥи кэпсээн курдук уос номоҕо буолан хаалбыт училище олимпийского резерва диэн олимпийский эрэллэр училищеларыгар тиийэн ааны тоҥ дибдиэн ман дьарыктаннахпына дьэ бу Жамал Султанова диэки кыайаммын Онту били иннитигэр сыаллаа онно тохтуохтаах буллар. Хас күнэ дьарыктанар эбитэ хас күнэ үлэлиир буолуохха наада бу. Онно бу бэйэн тэрилтэлээх дии дьиэҕин уоккун кэргэҥҥин дьиэ кэргэҥҥин оҕолоргун иитин аһатан олорор буоллаххына ну тугу иһинэн аһыйдыаххын үлэлиир буллаан дии Аны дьиэ үлэтэ бараммат, кимиэхэ эрэ өрөмүөн баар, ким эрэ бэйэтэ оруогун аахтар, заочно үөрэнэр. Онон дьиҥинэ итини туһалаахтык атаарар буолаар эрэллэр. Эбэтэр ханна эрэ сынньана бараллар. Аны оҕолорун да көрбөт, үлэҕэ үтүрүттэрэн оҕолорун кытта бииргэ сынньаммат киһи элбэҕэ. Дьиҥинэн оҕо төрөппүттэриттэн тэйиэ суохтаах. Оҕо төрөппүттэригэр чугас буолуохтаах. Онон ити дьиҥинэн ити олус куһаҕана суох. Ону дьэ билигин ис хоһоонугар болҕомтону уурар буола эрэллэр. Ис хоһоонугар. Бу хайдах ынньанабытый диэн, бу ынньаламмытын хайдах туһалаахтык атаарабытый диэн. Онтон бэйэлэрэ норуот бэйэтэ тиийэбит оҕоһунай диэн. Маннык ынымыаҥ диэн, үлэлиэҕиҥ диэн. Эбэтэр буоллаҕына бааннарыҥ эмиэ ынньана ыппаттар. Графигынан бу дьону хааччыйар тэрилтэ буоларын быһыытынан онон дьиҥинэн ааҕар буоллаххына итиннэ дьэ һынньана сытар киһини аҕыйах киһини ааҕыаҕыҥ дьиҥинэн бырааһынньык бырааһынньык диибит даҕаны иннэ төөрү үлэ үһүгэ холобура бэкээринэ тугун дьоно хаппакка бырааһынньыкта иһитэ суох баа буоллаҕа эбэтэр балыыһа дуу эбэтэр транспорт дуу Дьэ, дьэ. Итинник кэттүлэх. Антон гынан баран дьиби хахайар дьонугар бу маннык арый уһун өрөбүллэр бааллар эмиэ үчүгэй курдук дьэ куспут кэмэ бултуур алтыыр кэмнэр айылҕаҕа тахсан дьэ аттан ити. Аны оҕуруу даачаларыгар оҕуруоттарын истар кэмнэрэ, сааттарын бэрэдэктиир кэмнэрэ хим бир үлэлииллэр. Киһи үлэлээбэккэ буолбат. Тугу эрэ дьарыгыра сылдьаан хим бир. Биһиги аҕас эфиргэлэлибит телефоннэрбит 32 00 66 32 11 66 WhatsApp номера аҕыс 964 428 68 18 биһиги студиябытыгар философия билимин доктора Виктор Данилович Михайлов кэлэн ыалдьыт олорор. Виктор Данилович били оҕолор тустарынан этэн аһардан билигин хорох төрөппүттэр үгүс төрөппүттэр этэллэр дьэ оҕолору оскуола аһара элбэх туох сорудах биэрэннэр төттөрүтүн куһаҕан оҥоруллар дииллэр. Ханньардаҥа биһэллэр, кэһэтэҥэ биһэллэр. Кэһэтэҥ туох диэханыгын эһэндитин? Ота итини орто хүннүн булуохха наада. Туох бары туохха барытыгар орто хүннүн. Эбэтэр хахалар этэллэрин курдук дэмин ылыахха наада. Дэмин ыллаххына туһаттан атын аҕалбат. Дьиҥинэн Иван Петрович Павлов, ити Нобелевскай лауреат, физиолог, улуу физиолог этэн турар. Сынньалаҥ диэн дьарыгы уларытыы диэн. Ол аатын бииртэн биир дьарыкка көһөн иһэҕин. Оччоҕуна өй үлэтиттэн илии-атах үлэтигэр көһөҕүн, эбэтэр буола биир көрүҥтэн атын көрүҥҥэ көһөҕүн. Онон дьиҥинэн организм уоскулаҥ диэни билиэ уохтаах. Ону сөпкө аттаран, сөпкө көрөн, дэмин ылан, бу киһи өйүгэр-санаатыгар, этигэр-хааныгар туох сөп түбэһэрий диэн ону көрөн, ону халайан биэрдэххэ оҕо халайбат. Дьиҥинэн буоллаҕына, онтон куттанар букатын табыллыбат. Дьарыгын уларытан иһиэххэ наада, көрүөххэ-истиэххэ наада, бииртэн бииргэ көһөрөн иһиэххэ наада. Оччоҕуна оҕо халайбат. Наар бииринэн эрэ дьарыктан олордоҕуна, биллэн турар, хаарытын астаран кэһэйэн хаалан, үөрэниэн баҕарбат буолан хаалар түмүктэр эмиэ бар. Ол хатаан үөрэппэттэн, хатаан ииппэттэн диэхини. Билигин кылгас тохтобул кэнтэн көрсүөхпүт. 0088. Дьэ, күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр, дьэ, биһиэхэ студиябытыгар Виктор Данилович Михайлов философия билимин доктора кэлэн ыалдьыттыы олорор. Биһиги кэпсэтии анаарыы быһыытынан биэриибитин ыыта олоробут. Ол курдук үлэ уонна сынньалаҥ туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, биһиэхэ истээччилэр би кыттыһаллар истэбит. Алло. Үтүө киэһэнэн. Здороволору. Здорово. Ыйытыахха һин да. Кася. Мен ыйытыым арыы атын тема буолара булу. Ол син буолара дуу, буолбата дуу. Истэбит. Виктор Даниловичтан манна ыйытаарым эбит. Эһиги биллэн турар институкка университекка үөрэнэ үөрэнэргитигэр марксистско-ленинскэй философияны үөрэппит буолуохтааххыт. Үөрэтэн дьэ. Мировоззрение аттарааһы оннук буолта буолуо. Аны туран билигин эһиги биллэн туран марксизмы, ленинизми ити философияны үөрэппэт буолуохтааххыт. Бука ким идеализм философиятын үөрэтэргит буолуо Гегелю, Канты, Шопенгауэру угу уонна да атыттары Юмы илэ. Дьэ итини хайдах эһи чередуйдаан үөрэтээти хайдах олорго тиэрдэҕитий? Кинилэр тугу гыныахтарын сөп бэйэлэрэ быһаарыналлар дуу, хайа философияны ылыналларын иһин. Онтон хайдах быһаарына хаттан кырдьыгы кэнники булан хайалара кырдьыгый? Сөп. Өйдөнөр. Махтал ыйытыгар. Хүддээ дириҥ исфаһаннаҕа ыйытыы буолла. Ону чэ быһаччы маннык диибин мин бырыһыаннаан өйдүүр буоллахха. Марксизм, ленинизм философиятын таарыйан ааһабыт. Урут буоллаҕына 75 бырыһыана диалектическэй историческай материализм эбит буоллаҕына, билигин сүүрбэ 25 бырыһыана. Уоннааҕыта бүтүннүүтэ аан дойду философията. Инньэ былыргы гректэртэн саҕалаан аныгы бөлүһүөктэргэ тиийэ. Онон биллэн турар программа үрдээх киэҥ. Ону дьэ талларарга бу маннык дьоннор, маннык этиилээх, маннык үөрэхтээх, маннык өйдөөх-санаалаах дьоннор бааллар этэ. Ол буоллаҕына дьэ бу маны аны буоллаҕына хайдах үөрэтээччи учуутал бэйэтэ сааһылаан, бэйэтин көрүүтүнэн бэрээдэктээн, ону сүнньүн булларан программа оҥорон үөрэтэр. Онон уопсай программа диэн суох, уопсай хайысхата диэн көннөрү ыйан кэбиһэллэр, бу маннык буолар диэн. Ону буоллаҕына үгүстэр, холобура мин тэҥнии тутан онон-манан эргитэн аҕалан диалектическэй материализмын иһин биир баар буолар, тэҥнии тутан көрдөххүнэ син киирэр. Онтон кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут бу студент бэйэтин толкуйун бэйэтэ булуна сатыыра буоллар диэн. Ол онно буоллаҕына тэҥнии тутан, ону дьэ сөп да сөтөгөй да диэбэккэҕин, көннөрү улахан сыананы быспаккаҕын, огунаман бэйэҥ санааҕын этэҕин, мин санаам итинник, эйгэ хайдах ханыыргытын билбэтим диигин. Ону үгүстэр буоллаҕына, эн саныырыҥ хоту, эн этэриҥ хоту эмиэ баран хаалаллар. Ону искэр үөрэҕин, оттон син сөптөөх оҕустук быһаарбыт эбиппин диэн курдук. Ол гынан баран билигин ити холобура толкуйдуур ньыма диэн баар. Ол толкуйдуур ньымаҕа буоллаҕына биир курдук идеализм, иккис курдук материализм баар этэ. Билигин буоллаҕына биллэн турар айылҕа үөрэҕэр материализм, өй-санаа үөрэҕэр идеализм баһылыыр-көһүлүүр курдук. Онтон иккис өттүттэн ыллаххына диалектика, метафизика диэн өйдөбүллэр буола синергетика диэнинэн илбэнэн холбонон тахсан хаалаллар. Синергетика диэн буоллаҕына бу буола турар быһыы-майгы бэйэтэ бэйэтиттэн хайдах оннун-тойун булан иһэрий диэн ыйытыыга эппиэттиир. Онтон диалектика буоллаҕына бу хайдыыбыт ыппыт ох курдук иннин диэки дьулуруйан иһэр диэн хомойуох иһин олоххо-дьаһахха оннук буолбатах, түһүүлээх-тахсыылаах, төттөрү барыылаах, буккурдаах, тэккиирдээх буолар. Ону буоллаҕына син биир кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут олох-дьаһах оннун булан иһэр. Холобура, суд кэнниттэн өҥ кэлэр, кураан кэнниттэн угут кэлэр, ол курдук уларыйа-тэлэрийэ турар аан ийэ дойду барахсан. Ону хайдах да гынаҥын эн уларыппаккын ытаан да ыллаан да. Дьэрэ, биһигаттан бу философия туһунан кэпсэттэхпитинэ олус уһуннук кэпсэтиэхпитин сөп. Биһиэхэ истээччилэрбит кыттыһаллар икки телефон кэллэ, ону тэттик онно кылгас соҕустук хоруйдуоххайын дии. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Уйбан Турантаев. Дьэрэ. Санааларбын этиим Бастакытынан, саха грамматикатыгар икки ассимиляция бар. Өрө ассимиляция уонна төттөрү ассимиляция. Ол ассимиляциян ноолордоох. Өрө барааччын нар өрө барар этте. Таннары барааччын нар төптөрү барар этте. Ол аата биһи дьону хайкаатахпытына дуу, иитэр үчүгэй өттүн таллахпытына дуу, төптөрү өттүн оҥорор этте. Ото төптөрү өттүн оҥорооччун ити Колорадо киһээччи киһин, араас буруйу оҥорооччу киһин аҕа бырыһыана төрдө онно сытар этте. Аҕа бырыһыан киһи арыгыттан буруй оҥорор буоллаҕына ити төптөрү ассимиляция сөп түбэһэ хаалар. Дьэ ити ассимиляция туһунан Виктор Данилович хайда өйдөбүлү биэрэ Сөп, онтон хоруйдуохпут. Алло. Истэбит. Алло. Истэбит, истэбит. Алло, истэбит. Здорово, Здорово. А, бу Михаил дойду баалайа. Мен Виктор Даниловичка туһаайым буолбатах. Бу аҕыйах хонуктааҕыта диэххэ, ити Иван Лаврентьевич Турантаев Татьяна Афанасьевна Гоголеваҕа этиитин хатылаан этэр буоллахха, эр хоһуун диэн биэриини ыытааччы уолаттар эһиги эр киһи кэрэхсиирин курдук дириҥ ис хоһооннордоох биэриилэри уоттаан-күөстээн ыыппаккыт диэн этиигэ толору сөбүлэһэрбин биллэрэбин. Вот, ыйытыылааххын Элбээтэ санаатына. Итини буоллаҕына туох диэн ааттыылар? Ассимиляция диэн ити арыы чуоккайа суох буолуо, ити тылга сыһыаран этээччилэр уонна туохха биология сыһыаран ассимиляция, диссимиляция диэн. Ону ити психологтар амбивалентность диэн ааттыыллар. Ол аата киһиэхэ үтүө өттө, мөкү өттө биир тэҥинэн сылдьаллар. Эбэтэр киһи биир өттүттэн абааһы, иккис өттүттэн аанньал. Два в одном диэбит курдук эбит. Дьону хайа өттө баһыйарый диэн. Ол ону буоллаҕына киһи мөккүөргэ сылдьар. Ити Мандар Уус өрүү этэрэ. Олох диэн мөккүөр диир. Ол аата үчүгэй буоларга үчүгэй буолар туһугар мөккүөргэ киирэҥҥин, мөккүһэҥҥин кыайдаххына кыайаҕын. Киһи куһаҕан өттө ханньара тарда турар. Ол иһин де үчүгэй өттүгэр иэҕиллэ сатаан, үчүгэй буола сатаан, ону турууластаххына туруулаһаҕын, ону сорохтор буоллаҕына куһаҕан өттүгэр бэринэн кэбиһэллэр эбит. Дьэ, онон буолла ити туох диэн, тэҥҥэ тутуу диэн баар. Тэҥнээн тутуу диэн уонна үчүгэй өттө өрүү баһыйа турарыгар иитии, үөрэтии, такайыы барытыгар оннук барыахтаах. Ол иһин буоллаҕына оннооҕор ити кыра оҕоҕо этэллэр ээ, о диэм абааһыта киирдэ дьэ диэн буолар. Онтон буоллаҕына дьэ үчүгэй баҕайыта үөрэн-көтөн кэллэ, о дьэ бу дьэ оҕо буолбут, аанньала киирбит диэн буолар. Онон ити улахан да киһиэхэ оҕоҕо даҕаны өрүү үчүгэй өттүн батыһарга, үчүгэй өттүн тутуһарга үөрэттэхпитинэ син ханньара таттарыы бары оһуох этэ диҥинэн. Ити сөпкө этэр Уйбаан Лаврентьевич. Куһаҕан өттө баһыйар диир. Наар куһаҕаҥҥа дөбөҥнүк үөрэнэллэр, куһаҕаны дөбөҥнүк батыһаллар, куһаҕаны түргэнник ылыналлар. Куһаҕаны куһаҕан өттүгэр барарга туохтааны хааччах суох. Хааччах суох уонна киһи онно хайа бэлэм кыһаллыы үлэ хамна үлэ үлэ бэйэҥ кытта үлэ наада ол куһаҕан арган ылындааны аргалаан туохтааны проблема проблема туохха хуох булааны Ону буоллаҕына хааччахтыахха дииллэр. Ол гынан баран бу киһи ис иһиттэн хааччахтамматаҕына, таһыттан хааччах туга кылгас. Уустук. Уустук. Сөп. Сибириити киирэр. Истэбит. Дорооболору. Үтүө киһинэн. Бу олус үчүгэй передачаны биэрэлэр оҕут Горнайтан, Сайылыктан, Дьэбдьиэй Тарааһаба диэммин. Бэрэ, дьэ, Туох бу уһун өрөбүллэр күһүн саас саха киһитигэр буолара олус үчүгэй. Сайылык кыстыктан сайылыкка хомунуу өтөтөрүн курдук оҕуруокка туохха хаһаайыстыба өттүгэр үлэлиир дьоҥҥо үчүгэй. Аны туран буоллаҕына иккис санаам диэн буоллаҕына, дьэ оҕолорбутун иэдэтээри гынныбыт. Бу кыратык таарыйан аастыгыт оскуола наһаа элбэх заданиены биэрэр диэҥҥит. Оннооҕор пиэрибэй кылаас оскуолаттан үөрэнэн кэлэн баран күн аҥара руок аахтаҕына эрэ киһи буолар. Туох да бу биэрэллэрэ элбэҕиэн. Бу оҕолор хаһан дьиэҕэ-уокка сыстыахтарай? Онон бу олох күүскэ үчүгэйдик хайдах эрэ төрөппүттэр иҥин туруорсаннар оҕону киһини үлэ киһи гыммыта. Оттон оҕону үлэлэппэт буоллаххына киһи буолбат. Быһаччы олох таах тунуйаадьыстары иитэн эрэллэр. Онон ити ити туом улахан толкуй баар буолара буоллар диэн баҕалаахпын. Махтанабыт. Өссө биир ыйытын ылабыт. Эй, алло. Истэбит. Алло, здравствуйте. Здорово. Ньурбаттан Антонина Вапьева хаҥадым. Маннык вопрос. Ити уһун өрөбүллэр диэн дьоннору аһара буорту кыннылар быһылаах түйиэхпин баахтаан Урут буоллаҕына хопкоска үлэлиэһин эрдэхпинэ биир күн өрүүр этибит. Онтон эбиэккэ тиийэн ымсыыран икки күн өрөбүллээххэ баран баран туох аһара уһун өрөбүллээх тэлтэллэри диэн ханаалаах үлэлииһин диэтим. Оттон билигин олох тохсунньу бастакы күнтэн 10 күнүгэр өрөөһүн диэн. Бу халайааччылар күүлэйдиир бэйэлэрин уһун өрөбүллэрин оҥостубуттар, ол түмүгэр олох алдьанааһынан аһар бээтэ дуу диэммин мин оннук ханаалаахпынан иһи туох дьаһана билэ. Сөп. Дьэ бу Горнайтан оҕону иитиигэ. Ай итини үлэннэн иитии диэн мин олох чыс бырыһан сөбүлэһэбин. Итини дэмин ылыы диэн бар. Хороон от ити хас биирдии учууталтан, оскуолаттан быһаччы тутулуктаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, учуутал хороҕор бэйэтин үлэтин төрөппүттэргэ көлбөрүтэр курдук, ол онно үөрэттиннэр диэн аны аныгы оҕо төрөппүтэ оҕороҕун ахтыбат. Хатаан ахтыбат, кыайбат, билбэт, сатаабат. Онон төрөппүт көмөлөстөҕүнэ эрэ кыайар курдук турукка киирэ сылдьаллар. Ол буоллаҕына дьиҥинэн оҕо бэйэтэ кыайар хорудаҕа баар буолуохтаах. Итиннэ программаны ото бу манна анал үөрэхтээхтэр, мана идэтийэ сылдьар дьоннор чопчу эппиэттиэхтэрэ дии саныыбын. Федеральный стандарт диэн бар дии. Аны федеральный стандарт диэн бар. Ону буолла ол стандартыҥ буоллаҕына эмиэ ноолоох. Тоҕо диэтэххинэ хас биирдии учуутал ону барытын букватыгар дылы тутуһа тутуспатаа да көҥүл эдиҥинэн тэптэ. Итиннэ буква дух диэн бар. Дух сыдьыахтаах бар, онтон буквата буоллаҕына аны оҕо оҕотуттан, тыа тыатыттан, оскуола оскуолатыттан эбэтэр куорат куоратыттан уратыта сүрдээх. Ону бэйэтигэр хөп түбэһиннэрэн дэмин ылан, дэмин ылан оҕону көрөн бу киниэхэ маннык хородох хөп диэн тоҕо бу бүтүннүүтүн биэриэхтээҕий диэн куруук этэбин иннэ диэммин эптэ. Эһиги көрүҥ ээ, бэйэҕит толкуйдаан көрүҥ. Оҕоҕо кыаҕын таһынан үлэни биэримэҥ, ханньаардан кэмиһэҥ, саарытын анньымаҥ. Бу оҕо кэнэҕэс үөрэ-көтө үөрэнэр условиятын тэриниҥ. Оҕо кыайыы-хотуу көтөллөнүөхтээх. Билин кылгас тохтолу кэнтэн көрсүөхпүт. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги студиябытыгар эр хоһууҥҥа философия билимин доктора Виктор Данилович Михайлов кэлэн ыалдьыттыы олорор. Аһаҕас эбии төлөпүөннэрэ 32 00 66 32 11 66 биһиэхэ истээччибит холбоор. Алло. Алло, здорово. Здорово. Хаҥаабын этиэххин баарабын этим. Дьэрэ. Өрөбүллэрбит уһуннара диибин диэ букатын Дьоппуоннар уоппускаларын курдук Дьоппуоннар 5 күннээҕин уоппускалаахтар. Биһи буоллаана онно хаста даҕаны хатылыыбыт. Онно дьоннор иннэҕэ сүрээх уоппуллар быһалаах. Пандемия абааһы көрөр дьоннор бааллар өссө. Буоллаан бу Чурапчыттан Николай Степанов. Пандемия наһаа тоҕо диэтэххэ бу өрөбүллэргэ дэриэбинэ олох өлөн хаалар. Чуумпу буолан хаалар. Киһи тэһийбэт олох киһи үрээх. Оннук оннук буолааччы. Киһи үрээх олох буолар буолар. Ити олох сыыһа дьаһаллар. Биһи правительствобыт буолар диэн хороон кыччатара буоллар. Сеп икки сыйтын ылабыт. Алло. Алло, здорово, Здорово. Онтааттан. Хаҥырабын да? А, истэбит. Бырааһынньыктар, бырааһынньыктар диигит, Хунтаарка ити бырааһынньык ходула хэптэ. 15-тээх оҕо, кыыс оҕо өллө. Истэ. Биир оҕо реанимация атар. Онто бөөлүүн эмиэ биир үс оҕолоох эр киһи илимниир эмиэ өллө. Бу барыта бырааһынньык ходула хэптэ. Хайдах миһаахалар өйдөнөбүтүй? Бырааһынньыктар оннук маннык дии-дии олороон бу маан баттахтаах киһи. Сыбыс-сыбыанна Россия, Россия диир. Туспа барыаххайыҥнаата. Дети сыыһан ары буолла. Бастатан туран бу панельниктары хөбүлүүбүт хөбүлүүбүн диэн этэр. Ити быраанньыктары ылгатарга диэн. Онтон ити курдук бу Ньурбаттан эмиэ Антонина Угапьева ити туһунан этэн аһарбыта бу уһун өрөбүллэр эмиэ. Отон отон итини буоллаҕына сокуон аата сокуон. Тэрилтэ халайааччыта сокуону толорботоҕуна бу үлэһит киһи үҥүстэҕинэ хас буоларый? Прокуратура үҥсэр. Тыы хайа доҕор бу сокуону толорбот эбиккит диэн буолар буоллаҕа дии. Ол ону буоллаҕына киһи булгуччу арыгылааҥ диэн буолбатах. Арыгы ходула, өрөбүл ходула буолбатах, уһун өрөбүл ходула буолбатах, арыгылааһын содула. Ол арыгыта суох Бу тоҕо кини туһалаахтык бириэмэтин атаарбатый? Тугунан эмэ ол дьахтар киһи буоллаҕына иистэнэр дуу, оҕолорун кытта туохха эрэ сынньанар дуу, эбэтэр тугу эрэ үөрэнэ сатыыр дуу, билигин интернет диэн, телевизор диэн, иҥин диэн, кинигэ диэн туох барыта баар эбит. Дьиҥинэн була итини туһалаахтык атаарарга үөрэммэтэх буолан бараммыт, ол дьэ үрүҥ баттахтаах киһи тугу куолуу олорор диэни мин олох ылыммаппын. Итини ол итинник де хатаммат буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи бырааһынньык. Ол гынан баран, ол сокуоҥҥа хаһан иһин биир кэмниэ кэнэҕэс комбо хойут оннун булан иһиэҕэ. Тоҕо диэтэххинэ билигин төттөрүтүн ол этэн кэбиһэр букатын табыллыбат. Аны олохтоох бэйэни халайыныы диэн эмиэ баар. Олохтоох бэйэни халайыныы буоллаҕына муниципалитеттар диэннэр. Онно бэйэлэрин быраабылаларын биһиэхэ бу маннык тэрилтэлэргэ өрөбүл биллэриллибэт диэн кэбиһиэктэр. Оттон сүөһү үлэһиттэригэр өрөбүл онто да буо. Эдуард бэккэ кэпсээбитиҥ холобурдааҥҥын. Оннук өрөбүллээн сыппат. Онон буола итини хайдах даҕаны ол ким эрэ буруйдаах курдук этэн кэбиһэр букатын сыыһа. Ону ол барыта бэйэлэриттэн. Бээлэриттэн. Киһи хайдах ылынарыттан. Сөп, өссө бириити киирэн истиэххин. Алло. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн Тааттаттан татыйыкпын. Мин маннык боппуруостарга кыратык тохтуохпун баар. Ити оскуолаҕа оскуола оҕолоро буоллаҕына ити ити программанан үөрэнэллэр дьонно боруоста суумкаларыгар боруоста уончалыы кинигэни сүгэн бараллар. Аны туран балаана маны оскуола хайдах программатын оҥорон бу оҕолор бу кинигэлэрин соспот гына аҕыйахтыы кинигэннэн биир күн оттон икки математика икки русскай буоллаҕына сөп буолуо этэ буоллаа дии. Уонна ити инники эппиттэргэ буоллаҕына маннык диэн этиммит ити бырааһынньыктарбыт элбэхтэр. Ол гынан баран биһи сахалар уһун кыһыны быһа сынньанабыт ээ. Аспытын-үөлбүтүн барытын хаһаанан бараммыт хотоммутун көрө-көрө кыратык үлэлии-үлэлиибит. Үс киһини тоҕус ыйы быһа үчүгэйдик сынньанабыт аһыы-аһыы. Онно ити бырааһынньыктар биһиэхэ бу кыра-хара дьоннорго бырааһынньык ити бырааһынньык олох суохтаах. Наһаа үчүгэй суох. Ону биһи дьоннорбут өйдөөбөккөлөр аһаан-сиэн бырааһынньыктыахха наада диэх курдук толкуй киирэр. Ону баллааны хайдаар итини урууллаан отто билин иһин киһи толкуйдаан көрдөҕүнэ иһин ыччат өттүттэн бу оттоку да дьоннортон көрдөххө иһин арыгылааһын аччаан эрэр курдук дии саныыбын. Уонна баллаана үһүс этиим балаа маннык бу бу оҕолорго баллаана наһаа элбэх уһуннук сылдьаллар. Били төрөппүттэригэр кэлэ сылдьыбаттар, олох көмөлөһүү диэн суох. Сарсыарда баран бараннар, эбиэттэн бараат оскуолаҕа бараллар, онтон киэһэ сэттэҕэ кэлэн баран уруок таһаахпакка сынньана утуйан хаалаллар. Ити эмиэ итини эмиэ хайдах эрэ регулировкалаан биэриэххэ наада дии саныыбын. Уонна былаана биир смена оҥоруохха наада оскуоланы барытын. Эп, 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 өйдөнөр. Икки ыйтыңлыбыт. Алло, здравлары. Здорово. Үтүө кэһини. Үтүө кэһини. Данилович, эфиргэ таккыккынан эҕэрдэлиибин. Махтал. Кырдьык, үчүгэй бырааһынньыктар буоллулар. Мин оҕону иитиигэ 86 алтан дьарыктанабын. Манна биһиги аҕа көлүөнэбит үлэ чиэс албан аат диэн девиһинэн сылдьыбыта. Ол традициятын биһи орто көлүөнэ Виктор Данилович тутуһа сылдьабыт. Ити тутуһу билигин эмиэ барыан наада. Туспа лозунг курдук бу маай бырааһынньыктарыгар наада. Ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына, аны ыһыахтарбыт кэлиэхтэрэ. Иннэ эмиэ Ил Дархаҥҥа правительствобыт эмиэ биир ыһыаҕы оҥоруон наада. Үчүгэй ыһыах баар буоллаҕына, аҕалар биһи сайдан, өссө үйэбит уһуо этэ. Туох дии саныыгын, баһыыбалары? Ити ити этиигэр мин толору сөбүлэһэбин. Билигин ити маайга үлэ өттүн дьэ туох диэн бу үлэ киһитэ баттамматын, атаҕастамматын, олуйтарбатын, хамнаһы үрдээтин, үлэ миэстэтэ көһүннүн диэн суолталаах былыргы суолтатын уларыппат курдук ыыта сатаатылар. Ити эн этэрин курдук биһи үлэннэн дьон буола олоробут, үлэннэн олохпут оҥостобут диэни күүһүрдэн биэрэр диэни олох 100% сөбүлэһэбин. Аны буоллаҕына ити этии түмүгэр ыйытыҥ түмүгэр буоллаҕына туох диэн ыһыахтарга диэн. Ону ыһыахтар эмиэттэн үксэ бэйэбититтэн ээ. Дьиҥинэн, билигин буолла оннооҕор аҕа ууһунан ыһыахтыыр, нэһилиэктэринэн нэһилиэктэринэн аҕа ууһунан дьиэ кэргэнинэн ыһыахтыыр диэн эмиэ үгэс баар. Дьэ бу үгэспит, ону кэспэппит диэн курдук. Ити сөпкө даҕаны, холобура улуус ыһыаҕа, нэһилиэк ыһыаҕа диэнинэн бүтэн бараммыт, дьиҥинэн холбоһ оҕустук үлэҕэ-хамнаска киирэн барыахтаах этибит буоллаҕа дии. Ол эмиэ бэйэбититтэн, итини миэстэтигэр туруорсуохха, нэһилиэк нэһилиэккэ, улуус улууска ону бэрээдэктиир кыах баар. Дигинэ улуус мунньаҕынан даҕаны уонна исход диэн баар нэһилиэнньэ бүттүүн мунньаҕа диэн. Олорунан иҥин маны хайда эрэ бэрээдэктии түһүөххэ, үчүгэйдик бырааһынньыктан, ньиргиэрдээхтик ол кэнниттэн ытах-бытах моторой-оторой ыһыахтары тохтотуохха иҥин диэн анааны эттэххэ тоҕо кыаллыбат буолуо кыаллар баа буолла. Дьиҥэр ыһыах диэн ити саха итэҕэлин кытары быспа хитимнээх ол биир кэмнээх биир кэмнээх буолуохтаах. Баһа таҕа оһох бара турбат буоллаҕа. Сөп, дьонтон бу Тааттаттан эмиэ ыйытыы киирбитэ оскуолаҕа тун оҕо үөрэнэрин туһунан. Дьэ, манна оттон. От итини эмиэ ити эппиппин этэбин, тоҕо диэтэх хас биирдии учуутал, хас биирдии оскуола бэйэтэ үөрэтэн көрөн, оҕо дэмин ылан диэн, оҕо кыаҕын толору туһанарын курдук хорудах биэриэхтээх. Хайаан да кыайар хорудах баар буолуохтаах. От ити уһун өрөбүллэргэ буоллаҕына оҕо биллэн турар сылайан баран утуйар, күн аҥаара утуйар. Оны ити биир симэнэнэн үөрэнии диэн Россия үрдүнэн киирэн эрэр. Ону биһи хомойуох иһин оскуолаларбыт кыараҕастар, оскуолабыт икки симэнэлээҕэр буоллаҕына оҕону батарар кыахтаах. Ол быһаарылыннаҕына биир симэнэ көһүөхтэрэ, оччоҕуна биллэрдик чэпчиэҕэ. Оннун булан эрэрэ, дьиҥинэн син сыыйа-баайа дьэ биирдии симиэнэ киирэттэн эрэллэр, ити хаҥас оскуоланы кэспиттэр. Биһи итинник тиэтэйбэккэ үчүгэйдик баран, лаппаччы баран иһиэхтээхпит. Дьиҥинэн итиннэ хамсааһын таҕыста. Биир симиэнэ булгуччу наада диэн. Онтон эмиэ бэйэтэ бэрээдэктэнэн иһиэ. Онно биһиги көннөрү үөһэттэн ыйыыны сэмэлии-сэмэлии мөҥүттэ-мөҥүттэ буолбакка, аллараттан ханааны этинэн иһиэххэ наада. Бу соторутааҕыта мин туохха оскуолаҕа аҕалар мунньахтарыгар сылдьыбытым. Ол бырааһынньык иннигэр аҕай. Наһаа үчүгэй түмсүү буолбута, наар аҕалар элбэх баҕайы киһи кэлбит этэ. Ол онно буола эмиэ этэллэр, биһи ол оҕолорбутугар чугас буолуохтаахпыт, ордук уол оҕону иитиигэ. Аны кыыс оҕо эмиэ эр киһи иитэр буоллаҕына, аҕалаах буоллаҕына эрэ кыыс оҕо сөптөөх иитиини ылар диэни мин сөбүлүү истибитим. Дьиэ кэргэн толору буолуохтаах диэн. Толору буолуохтаах диэн. Оччоҕуна эрэ кыыс да буоллун, уол да буоллун сөптөөх иитиини барар диэн. Дьэ, дьэ. Онтон оскуолаларга буоларын быһыытынан үксүгэр ийэ мэлдьи мунньахтарга сылдьар. Ийэ түмсэр этини. Дьэ, билигин кэнники кэмнэргэ дьэ аҕалар эмиэ. Аҕалар элбэхтэр. Оскуолаҕа ордук кыттыһан. Ити мин эмиэ аҕа түмсүүтүгэр баарбын. Бэйэбит оскуолабытыгар төрөппүт быһыытынан эмиэ мунньахтарга, араас тэрээһиннэргэ батыга эмиэ кыттабыт. Оннук ээ. Те онно биирбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ балтараа мүнүүтэ курдук кэм хаалла. Виктор Данилович Данилович биэгистээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр туох бу биирбит түмүктүүр санаатын этиҥ. Дити үчүгэй оттон кэпсэтии таҕыста диибин бэйэм өттүбүттэн ыйытыылар дьоһуннаахтар, этиилэр дьоһуннаахтар, үгүстэрин кытта киһи сөбүлэһэр. Ону тэбиирэ диэххэ наада. Барыта бэйэбититтэн. Аллараттан этии киллэрэн, ону туруорсан, ону уларытан, уларытарга дьулууру, тулууру киллэрэн туран ситиһиэххэ наада. Оччо туох кыаллыбат диэх диэҥинэн. Онон барыта бэйэбититтэн. Бэйэбит бэрээдэктэннэхпитинэ, олох-дьаһах эмиэ бэрээдэктэнэн барыаҕа. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эр хоһуун түһүмэх радионан уонна телевидениенэн быһа эфиригэр бүгүн философия билимин доктора Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора Виктор Данилович Михайлов кэлэн ыдьыттаата. Махтанабыт, Виктор Данилович. Уонна алта час кэнниттэн салгыы эр хоһуун биэриини радиоҕа истээриҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ.